Naimbag nga aldaw yung manen kakailyan kang ronaan dito ni Abra at yung manen ti programa yung nga Mr. Expose nga mangidadon kada kayo kadagiti kabarwanan na damdamag kadagiti aramid nga animalya anomalya tapos ti kasta ket maamuan tayo ket makapagannad tayo kadagiti rebeng nga aramiden tayo ken kadagiti ubeng nga serserkan tayo tapos ti kasta ket saan nga mapasamak kada tayo ti maudi a panagbabawi. Inakrugyanan ti datoy naawat ko ditoy iti Facebook chats ko. Iti no kitaan nyo dita Facebook account ko. Makita yo apo dagiti nakapostitan nga expose dagiti nalukloko iti maysa nga agnagan iti Nelly Pira. Nga mamuya po kunana dati be careful to these accounts. Tadati Nelly Pira gayam nagadugayam apo ti Facebook accounts na kas kumay ti Nelly Brison, Nelly Pira, Kirby Oy, Glenn Reyes, agusar pay gayam tinagan ti lalaki, Salome Po, Dante Pandak, kan kunana ditoy many others. Kunana may sala ang nga tao dayta, iso dayta ni Nelly Pira nga taga Zone 2, Tangadan, San Quintin, Abra. Wow naman. Apay kasano ka diti aramiden na daytoy nga Nelly Pira? Unaan niya tin modus operandi na. Isu na po iti manager kano wano nang buwanga iti grupo nga welcome to Abra pumasyar kayo. Ket ag-invite kada kita adu agbaling nga members na datoy ket agi-pesto pay kada giti makunkunang administrators na. Dati kung kunada nga admins nga dadya kumakata isu damot kuma iti makakatulungan na nga ag-decide iti decision making dagiti agplano no kasano mapapintas ti grupo ngem saan apo. Dati rumurumar nga galad da iti nga manager Nelly Pira ket diktadora taawan met apo iti makuna nga denggen na kadagiti administrators na tano once nga adda nag-comment ket saan na nga magustuhan black nga sigud tin naramiden. Ita kas ano ti modus operandi daytoy nga Nelly Pira. Agsulisit gayam apo kadagiti pada nga dati abroad nga piman nga nakakaasi nga tibagana nga itulong kadagiti taga Abra paragsaken ida tapno ti kasta ket ti kinapintas ti Abra wenno datoy makungkunang panagtitimpuyog ti taga Abra ket mapatibker isu nga agpalaro agpaayayam idawatan na kadagiti adday ti abroad ti kwarta nga ibaga nga pagpaper premyo dayjay ti modus operandi na. Sa daytoy naduktalan dagiti daduma nagbaling nga membros ngem idi naduktalan da nga ti plano nagayam mangurnong aging gana ti 50,000 nga katao wen membro tapno ti kasta isaya sidignan to ti maysa nga politiko kas kumaka ni Bongbong Marcos BBM iti awag da ket natural nakalawlawag nga pagsapulan na datoy nga grupo nga aramaten na ti grupo tapno agkaroon laeng iti pakinabang. Dayjay iti makita nga plano na ti daytoy nga grupo. Isu na apo na ito'y iti nay balitang Ilocano ngem never asimong bat Nelly Pira magbago ka na at baka bigla kang kunin at di ka natanggapin sa langit. Kuna datoy nasaktan iti aramid mo't lang ni Pira taim black na mo't daytoy nga awan mo't ti ammuna nga dakes nga naramid na ito nagti grupo no diket nagreact laeng in black nan kasta ti kinadiktadora daytoy Nelly Pira so nga ganad kay apo dati di picture na makita yo nagado ti account na ulitek Nelly Brison, Nelly Pira, Kirby Oy, Glenn Reyes, Salome Po, Dante Pandak gasin nyo na kita apo nalaing apo ti kinabalaso pas dati tao song hangkay kong mga malala iti kinalaing iti panang limlimo na tatata sumanao dakdak nga dakdak ti jayan ti grupo na nga tila ang grupo na iti makakit-kita ti kunakmot kuma come up to the open Nelly Pira tadita paneknekam nga sa angag paypayso dagiti bagbaga dagiti nagbaling nga miyembrom nga kina manang limlimom nga panagdaw-dawat mo iti kwarta ngem dimmot ipaay iti nakaisangaratan ti panagdawat mo kanyada.